នមថរតនតិយសៈទូប្រង្គំខ្ញុំបកណាកសុំលើកមកអចលីក្រមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះទេវតានៅបត្រៃរតមានពុត្រតនៈធម្មរតនៈសង្ឃរតនៈដែលជារតនៈដ៏ដងឧត្តមសារខ្ពងខ្ពស់ផុតក្នុងលោកខ្ញុំកណាកសុំក្រមនមស្ការចំពោះសម្តេចព្រះសង្ឃរាជទាំងពីរគណៈសូមនមស្ការចំពោះកណាគុណចក្រប្រអង្គ សូមចម្រើនពរចំពោះអ្នកស្ដាប់នៅរឿងអេតតកៈរបស់ព្រះអុរុវេលកសបៈដែលអង្គយុគនាធម្មភិបាលសំដាយមកដល់កន្លែងសមាធិសិល นั่งสมาธิเตียนสัลนะญาติโยมญาติโยมចូលរួមស្ដាប់ជាបន្តការនឹងសមាធិเตียนសัลដល់បទទាំង2បទទាំង3នេះណាญาติโยมបានថ្វាយទៀនថ្វាយអីចំពោះព្រះធម្មវិភាកហ្នឹងហើយក៏បានវិភាកសាគ្នាថានឹងសមាធិเตียนសัล មានសាលដប់ជាដើមហើយបានចាត់ចែងឬក៏តាក់តែងបរោះ3នាក់ឲ្យជាអ្នកថែតមរសារោងទៀនរងចាំចាត់ចែងទៅយទានផ្សេងផ្សេងថ្វាយនៅព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធចឹងឯងអន្តរបរោះ ចាត់ចែងនៅទៀនហើយមើលថាខ្វះអីខ្វះអីណាញាតិញោមថាថ្វាយទៀនដងដងថាខ្វះអីខ្វះអីអញ្ចឹងរិទ្ធិអរោះទាំង3ហ្នឹងបានប្រើឬក៏តាក់តែងឲ្យបរោះ3នាក់ จัดใจในเตียนมือถ้าขวักขาดขวักไอ้นานไหนแต่ไม่จัดใจในเตียนมุนถวายเตียนดอกดอกประสานเบี้ยประพุทธเจ้าเทียนจังมันจัดใจจังนั่งถวายดอกประดมเบี้ยประพุทธเจ้ามาจ้านั่งได้จัดตัวในตีบเซิงคนนี้เตียนเนี่ย ยังยืดโยมสนับเตียนนั่งเฮายืดโยมเพื่อบ่อนยืดโยมเธอถือตามจังได้นะแม้ทั้งอ้อยมาจ้าตามเตียนควอควายแต่เตียนจัดใจตั้งนานจัดใจตั้งนอนถอยไปสร้างพองถอยเตียนยืดโยมพองดับไปจังเตยจัดนั่งไปควอควาย ตัวประเดสันทารักประเดสันทารักเกิดพิญญูพองไปจังตัดเตียนนั่งเบียประเปะประปูนนั่นนั่นอย่างเดียวยังดูเนี่ยสนายบันทึกบอลเนี่ยเกิดจัดใจจังเรียนบอร์ร็อกใบเนี่ยยังจำเตียนบอกล้วนในบ้านตรำเตยบ้านหล่อให้มาจ่าเตียนนั่นเป็นควาควายเอชรันที่ยันยงสะทือเตียนตามจังเหมือนอย่างเดียว โยมมึงควาควายเตยตัวประเดสันทารักเกิดพิ้วเว้ยไอ้พิ้วจังเตียนเนี่ยได้เตยโจรวมนั่งเคยแต่ไอ้มันเตยตัวเรียเตะไอ้นายไอ้ถ่ายนั่งรึทมที่ระนั่นเตียนไหนแต่มันเถื่อนตั้งแต่มันเตยหายมันเตยเฉยมันเตยจ้องนั่งท่ามาจ่าดำเตียนเป็นเตียนนั่งถอดออกมาดำเตียนนั่งถ่ายรึทมใจจ้องมันตัวไอ้ความเตยใจจ้อง จังก็ส่งอ่านกรูจังปูมาจากดามเตียนเนี่ยได้เกี่ยมันถือบอลนั่นนะประตูได้สำคัญบ่มพอดคือประตูแม่พอก็สอบพอบอลจูนจังปูปกการได้จุนแม้ไทยเอาแต่ถือบอลถือไอ้มาจากดามเตียนประเทศดามบอลนั่งมาแต่ตัวเรียแต่ยังแต่เจ้าจังหยิบโยมเฟืองจังมันในมหาก็สอบชราอันเป็นแต่ประการไทยตัวเกี่ยมาแต่ตัวหลานมันอันถือบอลแจ้บานจ่อ
dương chẳng thế vừa tham mà cha tiên cái tờ tua tờ ấy na này anh nó vậy thế còn tại mà chỉ mở anh po tha vật tư đại thời dương thứ tư sống khan vòng phật vật tư đại nâng chấm buồn nè đại chạy than tờ rồi dương nữa kho khoai nè kho khoai nó tại dương miền tật chật na từ từ áo chứ từng bẹ lừa cha lừa ấy nó cho phải như nó từng bẹ lừa cha tham tham bảo phơn tam đó tiền bỏ dưỡng xa bong tại mà đó khoa khoái an thành chơi nhà cha mà à, cha chặt cháy nhà chặt cháy sẽ ta cha anh cha cha anh chóng chọp tại mà đó chọp chẳng đôi chơi đi cho bọt tầng bầy nè bàn pra bỏ rõ chặt cháy nhà bỏ rõ tầng bầy nâng thử chặt cháy nè tiền riệp chóm mà mẹn thả ai bộ cha đi còn là riệp chóm nửa tay tiền nâng thì tục ở đây cho bọn nó thả khoa khát khoa ấy chặt chạy tây tiên nó ngại bàn sọc rộp hỏi và ở đây cho bọn nó mở đó dốc tây tiên nó dốc tới bởi kỳ lục thêm đó hồi ấy mà cha đam tiên và thiên nam bốn và tư đai ư xâm khăn bằng phát cứ bất sọ thử bọn nó ở miền tư mà là vì là vô hột này hột nó hột tên này hột tên nó ở đây nè là thử bọn chặt chạy nực nông bột sát na cứ hình chẳng này ở vì bàn trọng xóm sọp nếu không trực đầy, nếu không bố sát sát thì không có việc khóa khoai bê dường tự tạc khóa khoai khẳng này, khóa khoai khẳng nó tiên mọi dường chọc thêm một rộ nhưng chẳng dường hiếm được học nghe nhận thầy mà anh sẽ đạp hướng năng nhận đồng ai dù nâng ca ai tiên khắc khắc xong ai nhận đồng dù lại bán trả anh chẳng thầy cả bồi trả tiên nó cũng sợ bất càng càng chê bất càng cho dư dư thầy tiền bao giờ cũng mang thơ vì ăn miền này vậy nên nhìn được cho mang bao nhìn được chẳng nắng tay tiền là dân tự thơ hay dân to tự tiền ha ai mà ăn mà nè nắng chiều nè rồi sấp biển những chặt chay nhà mà tự tiền đó mà rồi sấp biển anh đã không cao thì bon bao giờ nó dân chặt chay mình đúng không mình tha thở gì nhiệt chưa được có mình nhiệt chứ bởi dương ở miền nhiệt ở miền bông pháo nó dùng tung kẹt này đôi tay chẳng thế chẳng hồi cam về thi nó chẳng dùng chun sục côn kê thằng mình mới đây kê mình chun sục côn nó kê mình giật nó vội là o để bồn nó không cam về thi dương còn là tập chất mình trả đam tiền và thiên đam bồn nó thôi chun kê thì tuổi thế anh thử ruộng kia chẳng thế thì bạn phải xa là ngày nay you know nàng hai cái bàn pra mà này chuyện này chặt chay nó sẽ biến cái kiểu bài giảng nắng mà nè tiệt nắng chuyện này chặt chay cả tu tự cái cả tu tự không cao thì nó phải có thứ nữa nè mình tập can này mình được một cái từ lấy từ ngõ thưa từ ngõ chẳng ở miền tập can này chẳng bằng cái chặt chay chẳng á ở nhà nêu vô làm phí tiền cả ở tiền này được rồi đấy thì cho bọn chẳng bấy nó cả chặt chay tiền mà dùng khăn lơ anh miên ấy thì dùng khăn lơ cả chặt chay bỏ dường chặt chay bỏ dường nó là sai nhỏ để thừa ơi chỉ vật bỏ dường thừa tao bạn bòn đấy nó sai dường tại nó nhiều tiền mùi mùi chặt chay cả tu tư nó tập tu ấy xem mưa tục đại tung ngọc nó mà nó nẹt tiền nàng ấy chỉ nẹt điệp tròn tây giật thọ mong ra bị khổ sở hỏi nó có thu tam cả đại bàn bậc xa nghĩa cục bậc ca tung ngọc nàng nàng cái anh ca cục bài giang cục ấy tung ngọc chẳng ca thơ nữ mà hà có sọ nắng dương kịch ta dương chọn bạn bon trả rồi không mình chọn bạn bon trả bữa tam chất đặt má với chấm nai vậy nè chấm nai dương chấm nai lùi chấm nai tây tây tiền miền chạy vào ra ban đầu ba tỷ sanh sanh
ban chi chum nai hai yên thu bôn ở chất chọn mày nè qua là tháng lẹt từ ban này lẹt từ ban mấy bây giờ xóm chết nè phong ban bị nè mà anh đang còn thành giấy bị thành giấy mà mắt nó bị sưu lắm nhiều mình nơi nay còn giấy ban này mai còn giấy ban dùng còn giấy ban này ao được thưa từ ban này anh đang còn tập biện nỉ giấy rồi có thứ đây ca nỉ giấy ao tập bị vui thì còn ta dùng khăn một phát cà thứ này dừng lẽ hay mắt ở việc chia với chào lẽ hay mắt ở việc xóm và cọp tại đời phàn nhà lẽ hay mắt đã dừng kết thà việc lọ những chỗ lẽ chẳng đạp thò nó hỏi ở giữa chế lẽ mình thật đạp hỏi ở trẻ ao tiền tiết thế này ở tiền và can vận nạ tiết á tôi kể cho mọi tù anh tự bồn này khi màu rẻ tệ anh sao vậy anh ta bị là tại châu bồn mà mát tôi mà cha đam tiên và thiên đam bồn kê mình rẻ tệ cái đó nhớ thôi dừng tự bồn nè dừng tự châu ruộng bồn dù mùi kê dù mùi ai nhớ bà cha mà ông cha tiên kê rẻ tệ châu bồn hối bởi dương về nhà mà chăm thức cất đấy bà chăm đến dây đá mấy rồi thà mình hồ bố châu tự bồn hối trôi mà. Người ta bị cho trong PA cho bôn hơi nó chù là bà là bôn hóa tiết. Ở dây ấy, giả bà đang là cái mà chạy tiền cái ao ấy. Mà chạy tiền cái ao cái thơ tiền. Xong khăn dơ người ta. Tại cái ao nó dơ cái ớt. Tại cái ao dơ cả. Này. Là bà là bôn cho ngài. Thế cho nên bà can muôn ta cái áo cái đó có dương dược đây. Nè, khá vay bà hà đấy đây. Vay bà hà màu lục. Mà đang thực cái áo dược cái lục. Chợ một thời. Nè, thì áo gồm tê, áo gồm tê đây. Thà chỉ vật lục với xanh, ta bệnh thiết cho mỗi chỉ vật bà sợ ở mắt. Chỉ vật bà sợ ta hỏi bán này, lục ta hỏi bán. Ủa là sao bà sợ cái hình trăm ta ấy. Thời gian tập hiệp thiệp bà sợ ấy, nó bà sợ mày cả. Bà sợ ngay nó nhận nhôm chẳng. Tự bọn đi môi lỗ bà nhôm, thuộc bọn đi môi lỗ bà này xì. Bà bà này chan những cất mơ chẳng thật. Bây giờ tập bắt đầu cho môi cho vật bà sợ, cho môi cho vật bà sợ. Bà tự bọn này này nấy, bà chăm vịt màu thầy. Tự tầm khuôn màu bình cũng khuôn chẳng thật. Nó bà bà hà anh chẳng tiết đó. Dân cuốn được khơi đai thay chú vật bật sáng là nhiều. Ốc lộn này vay bà hà. Chú vật bật sáng vì bật sáng, chú vật bật sáng bật sáng. Ở bật sáng dược máu được nông vọt nó có lộn dược máu mình hộp ốc đai. Dược máu có lộn mình hạn chế một mặt lại ốc thất thả lộn mình chả ốc tế là bỏ thằng ốc này. Nơi từ lộn thu tiền đai nó. Dân cho mày tự vay bà hà ấy lộn có. À, cái lại bọt nó cái lại xa thiệt rồi nãy xa thiệt rồi nãy phổ ký cả chạy nơi tiên cả ấy nâng chỉ xa thiệt rồi nãy tiên này lại nãy cái lại nâng bố cô nãy có châu mà bàn đây châu mà hộp bàn đây miên được qua nhà ấy thì hay tầm miền bọn miền tiền anh chơi mà cho nhưng tập bên nào tập bậc can này dừng lại tập bậc can chơi tập bậc can cho dù tập quay ba ba song chơi ba song cho nhạc lá cái chè lá như mùi mùng lô kháng cười là bồi chạ lô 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 dù tớ à chà chân này anh tiết á thấy con lô anh ọt là hồn chè quay ba hai chân này. Ôi dương chân này cho môi lô cũng có màu buông màu. Nhưng cực khởi chẳng á nà. Nhưng cực bị chà nà mà tớ. Còn là lẹ vì một con cái câu nó bị một đách nữa. Lẹ đách cái màu bạc này. Nhưng cực bị chà nà chẳng. Hay cho rương dương vậy. Bỏ ra chẳng bay nữa. Lúc ăn đo nó không nông chiệt trong khảo. Ban mặc cả chìa. Trả bát bông bì xa. Vì xa khảo ba sọ nâng Prarottaba Lathera
ព្រះរាជាអរោះទាំង៣ព្រះអង្គនឹងស្ដេចនាំគ្នាសមាទានសិលដល់ប៉ុណ្ណាយើងរហូតអស់ត្រៃមាសនឹងគឺ៣ខែដើម្បីកាន់គោលនៃការបូជាដល់ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតហើយដោយការបដិបត្តិតាមពាក្យព្រានបដាសំបីមានការបដិបត្តិដោយការបោចាចតុបច្ច័យទំនុកបំរុងហើយក៏ដោយបដិបត្តិបានល្អតាមពាក្យពៀនបដារបស់ពុទ្ធណាញាតិយើងស្ដាប់យើងដែរយើងស្ដាប់ការបដិបត្តិឲ្យល្អចឹងទៅប្រកាន់ ប្រកាន់មមតាទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយយើងធ្វើបន់អ្នកបោចាទៀនមិនតែឲ្យទៅប្រកាន់អីខ្លាំងពេកទេតែប្រកាន់ខ្លាំងពេកទៀនរបស់យើងដែលយើងបានធ្វើហ្នឹងវាបានកាយសោះអញ្ចឹងកុំឲ្យប្រកាន់ពេកហើយយើងបន្តទៅទៀតថាលុះចែងវស្សាហើយព្រះរាជអរោះទាំង 3 ព្រះអង្គហ្នឹងចាត់ចែងថ្វាយទេយធម៌ដោយព្រះអង្គឯង tang trông thử bốn rõ hốt ở bà chôn nó thử bốn nữa nè từ nơi mà hà cơ xa phá bốn nó rõ hốt đó lô bà chôn chôn nó cứ slap á nè thử mở nạ ca để tôi ở bà chôn ban mọc đó chiết trong cầu này anh bà rích ở rõ tăng bay bà ông nó bà lọc mọc cả nực nông mẹ cả thẻ rọt bàn màu cát là con ông trọc cầu priên kẻ sạ bạc cầu đó môn bà bà rộng một cụ bà bà dương tương lai nâng miền chung bố đức nìa tăng ọ thác kẻ sạ bạc đà miền biệt nòm mục nâng chung bố xanh nìa đau ạ sài chung bố ti còn lại dược mọc xóm chung mùi nâng chung mua rồi bỏ lộp đôi chiên nẹ đài à sài nơi chôn nợ bọt ủ rù về à thả ủ rù về rệ lẹ nè miên chung mua thả ủ rù về lẹ kè sạp bạ nâng hỏi miên bò rồi bà pram rồi nè nâng hê rụp tì phì nâng à sài nơi mọt chàng mà hà cung kìa mà hà cung kiến hà cung kiến tì nâng anh tớ trở hai ưu chung mô thà nạ tí kết sập bạc hai miên bò rò hoa chung luôn xám sập nè nâng bà ôn bà ứng miên chung mô thà kệ dìa kết sập bạc bà hà sài nâu chung nạ bọt kệ dìa xây lẹ cái gì xây xạ nâng ấy hai miền bò rò hoa nâng chùm luôn kia rồi nè cá bông bò ôn tặng bầy nè nâng miền bầy chùm ràn làng bán nông khní riêng sâu vị chia trái về kia đó bán nông khní riêng sâu vị chia trái về xem xây kia đó nâng nông vị chia nâng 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 ca ôn bàn tiên sắc xa với chia trai về nực nông bông ôn tầng bay nữa nè nực nông sasna prien chọp sọc group hỏi nắng miên chấm đẹp với chia nắng ai bằng riêng với chia trai về đó miên lục chữ chia ra hai bằng riêng với chia đó miên lục chữ chia ra nè rõ hốt thưa ai phụ miên lục rộm tàng phụ miền đục nó rộm châu mọc chữ bò rồi bà tiếng chuyện này miền chung bố bọc xâm lên là bay là bài đó mà hai chân tặng lại bọn ôn tặng bay nó nói như đó hơi xâm máy to mọc tặng bay ăn nẹ nó nói như đó bọn ôn bị cha ra nạc hơi lật thị đại luôn rộp án nữa mình biến khlâm xa nè nâng miên phải cháu dạo vây nâng trâm tay phải chạy bọn là chiếc này tay bọn nọc thì vì ở miên khlâm xa ấy tới lục hàng mục thì chả ra nà khơi chân á
ai chấm nai bài giao được con ông chiết hàng một hàng một nóng mơ tự mình khơi miền lại rồi đôi chân ông hai rồi đôi chân này hai nắng tới preo rồi về lẽ cái sập bạ nắng bồ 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 ổn tăng pin nè nắng prom tăng bồ ra và tăng o nắng chân từ bồ chia chân đờ nè bồ chia chân đờ cứ nè bồ tập hết buông sợ cái bù lái cái này nhìn nhau nhóm score chết đỡ nhóm mơ hương này đằng này buông sợ buông ấy buông thằng liệt sò bẹ sò này nhìn nhau nắng bông pin vọt đòi cả bộ chiếc lửng cả hai nẹ buông đi mà giang tiệt thác cứ hai ủy say ủy say này nhìn nhau hai bài thằng nẹt phải được còn cứ sức đầy là ổ rư nẹ khơi phẩy nẹ xoay rộp con nâng sức đầy là ổ rư con nẹ khơi phẩy nâng không sáng xa rộp có đấy nẹ khơi phẩy vì cha nà ta việc khơi phẩy vì xa bài ta chết nâng mến và nà nà cốt ta chết lô kháng mục tiết vì ở miền nơi ấy ở miền khlâm xa ấy sao nhắn nẹ khơi phẩy ca chanh buồn đi nâng bông ti mùi tăng ở xóm nâu chân là bọt của rô về lìa bông tí phí nâng tăng à xóm nơi mọt chẳng mạ hà con kia nẹ tì nâng phá ôn phở tăng à xóm nơi chân là bọt nâng chạy dìa xây sạc mọt chẳng sẵn kệ dìa hai tăng bây nẹ bông phá ôn nâng bàn chân bù bông quênh bọt mọc chỉ dù rõ hốt miên và cọt kể từ côn nâng sọp tu tên nâng nông đàn mẹ cất thẻ đàn mẹ cất thẻ lưu ca bà và rông bồ tất sát nâng trông sát đại chân sang phân lúa nâng bàn thạc đăng chìa bà sà má sàm bốt nâng trông bà ca thòm mà chạy ca bà vọt tù nạ sâu thao bàn bánh cái hai thằng bạn pro pan cho việc kỳ đang làm ấy nhìn đúng ấy pan cho việc kỳ nó chỉ prahon sa việt nó đang prayu đang prayu sát thề ra rom tiếng sầm lạnh hai sự buồn ở ruột hai ruột miền prahon tiếng o học sự ruột tới pradam miền bực hiện nó trong bình chun prahon tầng lại trong bình chun trả ra hòn tầng lại đó. Chia xa vẹ tầng ổ nữa vậy đó. Chênh tớp xài và thô nực nông tí xa nụ tư tư tôi bằng tư thông tầng lại á. Nàng chẳng á nó vậy đó. Tư tôi tư thông tầng lại nâng ai. Trong nay bà ông nâng trông bì cha ra nà khơi ô bạn đi xài đọc bộ rộ bộ đòi cổ xoal ba rộ mấy đại nâng bàn xâm rạch mẹ phò rộ bộ chất đơ tàng bây nè bông bộ nâng ai xâm rạch xâm phố bọn trong bí chai là nà bọn bà mai mơ ủ bà nê xài bọt sát tàng lai nhìn nè khơi bông bộ tàng bây nâng ai chô nâng nông xâm nạ nhiên nâng chôn nâng nông đại mẹ gặp thẻ chế đáp nâng ai chạp nà khơi thà nàng bàn xâm rạch thò nàng bàn bỏ tới bàn xâm rạch thò bàn ấy chẳng tới chỉ tràn nè chỉ tràn ấy nàng không đánh mẹ có thẻ nàng tàng trông miên bè bùm nòng nàng bỏ tệ thàn bà bò tử sát sàn nàng nàng không đánh mẹ có thẻ phong nàng không đánh mẹ có thẻ phong tình chẳng tới chà nà mứ thời bọn phổ tầng bầy nâng khởi chẳng á nhìn đâu bọn phổ tầng bầy nâng không đàn mẹ có thể nâng ai tăng miên bèo bùm nòng nâng tất thàn nâng phụt sát sát nâng không đàn mẹ có thể đại trung vật thân nâng ai bà ủ về lẽ cả sạp nó mọc chia cầm lặng này cả bậc cao của Bồ Tát ná
không sát na bộ phật sám sanh bộ ngài ông bị cha na chẳng họ nực khởi chứ ở về lẽ cái sự bạn lục bồ đề bồ tát đại bồ đề vạn trạng bồ chư đề lớn mình tham mà na này nhưng mà mai bồ mồ nè để chư đà lục chúng Phật Sama Sampo và ông Bicha na mới tới việc là o chẳng khởi là o chẳng tới cứ ông mà mới thật cứu thật pro vừa rồi về lại cái sự bạn này ai bằng phổ thông bay này hay riêng riêng pro chật đờ bay nè bằng phổ ở bờ phải đam mê bực hiện năng miền bờ là miền tộc không và lấy công ty mà hà vẽ như nào nhưng mà ai tới tam đàn được có tới mưa nước không nắng bán vì mà hà vẽ nắng ra bên này bảy đỏ sẽ cái đây thà ra đồng nghiệp vật hiện nó sẽ đại một tầm nào môi vợ ông ai hai trông sầm tài chấm pua chôn ở bọt ở đồ về li sena ni cốm á tái nực nâng chân lọ lời trông tê sena pro hoti hoti vẽ kỳ diện sam sập nẹ nắng nâng có tiền ở bờ sam bờ tiền ao ấy ao trong nắng bình chun từ bậc cả bậc bồ tát na chấm nay vợ ông nắng trong bồ tát na to từ tiền ra hốt từ đó chun là bọt ở đồ về tiền đại chia tiền này ra bỏ ổ rô vê lìa ổ rô vê lạc bè sạp bạ chật đơ lần đại miên bồ rô vã tham rôi miên miên bồ rô vã còn bông tì mối miên bồ rô vã tham rôi nè tì bí bây rồi tì bấy bí rồi hẳn hắn hắn nhìn không bông miên bồ rô vã chẳng chẳng kì tao tiết tha ra đồng miệng hiện năng sát chiền từ đó ashram robot phụ đồ về lẽ cái sự phá chật đờ được nông về liền lần nghị trong trạng thái nè cái sự phá bà nè mần trầm toa tề tất hà cốt sông sạ nở bài rôm bồi chiệp lương bồi dục không cho bàn thế lại xem xem phật bảo ông san thân yêu chung vui ở rùa về lẽ cái sấp án này như nào xong lại rùa về phụ rùa về lẽ cái sấp án năng sạ nở ngày có mọi cái bậc cán đó nè rùa về cái sấp án năng mọi cái bậc cán sẽ đều năng ai thả mấy bậc cán sẽ gọi bậc cán cho chẳng được ngày hơi chật đều ở rô về lẽ cái sự bạ tu thà bộ phật ram hà sa mà nát nhóm mình chấm tỏa tề tái tha miền đại địa đại ca giả hài miền đất miền bự tròn chân cầu miền bự tròn chân cầu nó miền bự khoảng là ba na sai được nong rôm phơi nó ai xong còn ao đại địa nó biệt biên vào ông lao chất đờ lắm rồi về lẽ cái sự bạn ông tập chẳng nè ông tu nó ra được nhiều bậc hiện chẳng ai thằng mọi đại niệm nó mà biệt biên đại niệm nó cài ra hai ra pro đại niệm nó ai thưa on trai đó ông bàn chất đờ lắm bạn tập để ra được nhiều bậc hiện nó nè rồi về lẽ cái sự bạn nó ai bạn chẳng thà bật prasama samput ngồi tự kiện này cầm nó phơi nắng pe dặn miên cuốt nạ cho môi sẽ đại địa cổ sẽ đại địa nâng cài sa hai ra cài sa hai mình tèn cài sa hai cài lên cài sa hai chợ đờ là miền cả nó cua chẳng có nó nhìn đâu cả
นครูจมพูประสมาสามปดหนึ่งไอป้าหายจังปนมันปะตอเตียเตมันปะตอเตมันมาดาทำสายเนียงไอทวีไออันตรายดอลปองบ้านหนึ่งไอแต่ปนังบ้านนั่นยังเดิมมันปะตอตะมุกเตียเตมันแต่กลามองจังเตยจงไอสับตามนานเตียเตยงเบยจังสับไม่ไม่ยงไปตามจะทุกชั่วโมงอื่นสมอลจังเตจันยังอยู่ทางยูทูบเฮ้ยมีนหึงนักน้องนักเชิญนะไอ้แต่ตะเกียดได้มาสมัยอัปโหลดนักน้องยูทูบนั่งใช่ไหมนะนั่งชื่อสตาร์บานจังสตาร์เรื่องไอ้เรื่องนั่งบ้านนั่งอยู่ไอ้ใส่เตะมาหาสาวแหวนนั่งบ้านต้องอ้อจังปปันนั่งอยู่มาเพียสมนมาสการนั่งจุบรันเปอร์เลียสมานโมทนี